Good morning. Basit kayo ta nabagyo kay nga ta. Kadi pay nabagyo dagiti taga Winnipeg nay dadatoy welcome apo nagiti kakabsat nga taga Canada. May damakimisa. Diyak amo nagbuybuya da di Canada ti mismisa tayo. Marites mo siguro dagitoy. Kastoy idi agbagyo. Idi mapanak ti theology. Kung nadamanang ko taday didaan nga balay mi nga tabla, ijay flooring na, yan na ganan, bulo ti diding na, ti atop na ke panaw, ijay kusina mi datar, nomnomo ta awan ti lansa, inggalot dati banban, kaji ka aduming agigan ta sa nga pulo kami, plus na ikamkamang, agraranudred amin di datar, idi ko na pugsat ti galot nan, nubad da kam agpangato di banger, prrrr, kunana da so kung naglibas kami ti aldaw idi mangngeg ni inang tapr kunana dijay. Datar kay idi ag teology akon kun nadamanang ko rakraken tay ti balayon tapasimpa ininutan. Sakit tay nga rod nga Ilocano no ininutan ko nam ke wen ininutan narunot to jilandok nandi mala ito 5 tawen nga di malpas. Kinagaramid da ti temporary nga pagyanan iji amyanan ti balay. Nga habang nga masimsim pa aday nga balay. Ay kay may ti bagyo ya mo nya naga na nga bagyo adak ti seminaryo idi. Ay katumayaban ta balay may sa amanang ko rin nakapnan di adigi tapos da kanu padagsin na. Bag ka tadi na kaintayab kunat hamet kunada. Kati mayab adag jay simna. Nakaawat kami ti kwa ti ayuda sa nga salop nga bagas ken duwa nga ni sa manang adang tinangi nangi release de jay idi mo tada so pay lati accountant na itayab kagapo ta agir-irigan damanang ko kada inang ko piman apan damot tinukalan ijay banda na amyanan ta pakas jay nga rod angin apo ti pinagtukal da tay mordong tibulo pinagkinastada mo sa dainggal ay kaagbakbakkugan at anya pigsana ngay tabulo mo agkakapsot mo ko nagkatkatawaak api na talakit na itukal basta addan ay jay ti kunana itukal no nakapsot madi apaya nga tukal ko na tayo tukal other words kanya tayo turarak tukal turarak nya berbero kag ti English na ti turarak awam met jak amo ano da kay nga may mestro no amuyo support nagmadimot na may mayat kanya tayo specific nga term tayo nga Ilocano turarakam tukalam in English support nagmadi nya may mayat kanya tayo nga Ilocano anya ti English na Mr. Tina ngawa ni sung awang nga ti English jak amo tukal turarak kunana apaya daytoy daytoy umuna nga maibasa tayo nya ni Moises rinaot dagiti Amalekita, dagiti Israelita. Kaanya ti kuna ni Moises, pumili ka kadagiti lalaki kunana nya. Pumili ka kadagiti lalaki kinunana ni Josue. Ingkay rautan dagiti Amalekita. Adda akto jay ayan ti bantay nga agkararag kunana. Kanya tinaramid idi aggubat da ni Moises nakangato ji ima na. Kunom nakangato ji imada maabak dagiti Amalekita. Ngem no makitang ta ibabana maabak mo dagiti Israelita. Anyo ti inaramid da Aaron ken ni Or napanda nagaramid da nagkabiti dati bato nga pagtugawan ni Moises. Napanda tinurarakan tinengtengel da ji ima ni Moises ta makitang nga rod. Nagpababa tano maingato, mga bakda no maipababa, kasi kama mo ta nakakasta nga agmalmalem, di kagad maktang. Dagi tayo mamarites, uri agmalmalem da nga agpapatang, di pa'y maktang, ti pangada. Diyan mo, no, apa yan? Diyan mo, dadagit agmasil, nagmasil nga tati pangada da dyan. Kani Moises, nakangato. Kanya tinaramid da, tinengtengel da, nagmalem tinurarakan da di ima na, aging gana nga limnag ti init, anya napasamak, nangabak da. Kanapatag nga rod day kaya ito'y mat ibanghelyo tayo, inggunam-gunam ni Apo Jesus, ti kulit nga agkararag. Taapaya, at the Huwes,
Awan ti respetarin na tao, nakabuteng ni Apo Dios, ngem addamet kulit nga balo, mo ano apaya nga dagiti no mabalo dagiti babae ko kumulit. Apan nakulkulitan, Apo, ited mo man daytoy karbengak, ito'y kalaban ko, kunana, kabusor ko, kunana. Daytoy huwes han na kayat, ngam mauma, ti kinakulit daytoy umay, anya naganan pangarig datoy ani Apo Jesus, hanga napasama ka mismo pangarig, kahit nga sa uwan, istorya na. Kagapot ang mauman, ited kumanlaangan, kunana. Kakas jeti ibagbaga na, ti panagkararag tayo, kulitan tayo ni Apo Diyos. Masapol nga mauma ni Apo Diyos kararag ka kararag agpapa nagtakitaan no di agay bags ni Apo Diyos na ited naman laengan niya. Agkararag kung kunana. Kada ito kinagpaiso na kakabsat ka ti magkat kararag ti kapigsaan nga turarak wenno tukol iti biag tayo. Adda amin kala dagitoy soldado nga dagitoy nakigubat nga pinili ni Aaron anya ti kunana ay ni Josue. Siyempre, adda skills da. Amo dati magbat, amo dati pumatay. Kakas di mo ti gubat idi, awang pay mo laeng ti bomba kada dinamita idi nga paggubat. Di amo ano mabaling nga pagarmas ti topra no madama ti gubat. At ako nang kita, di kalaban mo topra am gagagsina kayo. Kay idi may adda skills da. Adda laing da. Adda diskarte da. Ngam no maibaba di ima di Moises, maabak da. Kas di makanya tayo kakabsat, adda adal tayo, adda laing tayo, adda diskarte tayo, kamaudyanan na kararag to pailaeng ti kapatgan. Kararag to pailaeng ti mangiduron kanya tayo, mangpapigsa kanya tayo. Kala ko maji driver, wun adda laing mo, adda diskartem, uray nakabaybayag ka. Kamaudyanan na, dito pa'y latulong ni Apo Diyos nga maipatpatay kanya tayo, isunto pa'y laang ti kadakkalan nga tukal tayo. Kala ko madya anak mo, kayat mo agbasa. Wan, at dalaing na, he has the skills, he has the knowledge, he has the wisdom, at the kwartana. Mabalin mo nga pagbasaan at the kwartana. Ngam no awang ka nga mangitukol, mangiduron, mangturarak nga naganak, papigsaam di puso na no maup-upay ang kahamang kayam dayta. Nagrigat to nayon ti panagbasa day tarigat. Si kangarod ti mang tukol kanya na si kangarod ti mang turarak tapno pumigsa isuna. Kakas jemet iti biag tayo kakabsat no ti gundaway nga agwatil-watil tayon. Ti gundaway nga maup-upay tayon. Ti gundaway nga day ti kaslaawanan tinamnama anya ti kapatgan masapol nga ipatay ni Apo Dios ti ima na kada tayo tapno mangabak tayo iti gubat ti inaldaw. Mangabak tayo iti panakibatil tayo no panakigubal tayo iti inaldaw nga panagbiag tayo. Tanaduma-duma nga laing kanya tayo. Adda na duma-duma nga siglat. Adda na duma-duma nga pagserbyan. Adda na duma-duma nga diskarte iti biag. Ngem na duma-duma mo ti pagkapsutan. Na duma-duma ti pannakaabak. Na duma-duma nga pannakaupay. Na duma-duma apan nakawara. Anya nga rod may samot ti bilag tay amin anya dayjay no impatay ni Apo Dios ti ima na kanya tayo bendisyonan na tayo dita tayo apumigsa dita tayo nga agbalaygi kala ko madya agasawa no maririribuken kumapsutan di relasyon anya ti masapol uray kas ano nga laing yung adwa uray kas ano laing yung nga agsinnaranay kamaudyanan na bendisyon, tulong ni Apo Diyos to pailaeng ti kasapulan tayo. Iso nga dawaten tayo, ipatay na kumakanayon ti ima tayo, anya nga rod ti pangtukol tayo, tapno ingato na ti ima na kanya tayo, di nga rod, persistency in praying. Uray nakapsot ka, wen. Uray managbasol ka, wen, kararag. Uray maababak ka, wen. Kano agbalbalaygi ka, gapot agbalbalaygi ti biyagmon, gaputan na naman ay ti biyagmon, hanggang kararagan, no. Baka ibaba na di ima na, maabak tayo agkararag. Maabak tayo iti gubat, kasla da iti balo. Nagmayat ti pa ng istorya ni Apo Jesus. Urayhan na kayat, ngam di jay kasulpeng di jay balo, di kakulit na. Mauma di huwes itid na. Kas jay mo ni Apo Diyos.
Haantay liwayan ko na daytoy. Uray no inya nga estado ti biyag tayo, di jagarod ti pagkapsutan tayo no dadduma. No maliwayan tayon ti agkararag. No haantayon nga agsisinno porta nga agkararag. Nay baka maktangan ni Apo Dios ti iman nga bang ibaba, maabak tayo. Tatta na tipon-tipon tayo, may sa akararag. Ikararagan tayo man dagiti kakabsat tayo. Ikararagan tayo ti probinsya tayo, nga da bagyo na, kakaasi dagiti kabsat tayo aman nalon. Haan nga makatapog dagiti ti pagsapulan dakit ti baybay. Anya ti kasapulan, kararag. No adda ti kararag, kabailan tayo nga abaken amin akalaban. No adda ti kararag, kabailan tayo nga sarakusuken. Tayan yaman apan nubok iti biyag. Iso nga di puso tayo kakabsat, kas kuna ni Apo Isos, kanayon kumaasi kakararag. Uray mga abak ka, agkararag ka. Uray maababak ka, agkararag ka. Uray agwatil-watil, kang runaan na, agkararag ka. Igunam-gunam ni Apo Isos kakabsat, tinapod no apan agkararag. Kaisulaang tipigsa tayo, uray no agkakapsot tayo. Uray no kuna tayo nga agwatil-watil tayo. Dahil takot tinapinpinta sa gundaway nga agkararag tayo. Agkikinararag tayo, agsisinnaranay tayo. Ni Apo Diyos, han na tayo baybayan, han naliwayan ti agkararag kenkwana.